Hello guys, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hi kei kahin, kapi hin, chukit teng le, ka u hin, kabon uva. Lou kuna kachiu, thinglhang lou a kachiu le. Weather kisuh lou, chu kha na. Bu ju jing. Upai umlou. Na jong kitong thei talou, chia chu chulai bu neo chu kha na hi. Achunga asi kimu thei. Chia hi ka kichol u hi. Kithei hi mo. Ju tui mo tina kitu. Tuni hi ka lonely val val jing e. Guju to, weather to, ka phone sit to, na. Phone ya, phone ya se. Chomkhat hi phone WhatsApp ho hi kahung off phat ding dan hi. Ya chu, black and white phone khat vang khat pin, khat ni kimu kha in. Hi number jouse la um tapon na phone a hi. Ya hi, khat le ni ho ka kikoi chi ka call dam, ka text dam, ti ho nga nei tapou ve. Ta hi, gothip ka nga, gothip chu le in la kinung tho dei tai. Oh, number nga na call hung kha le. Namin ipi ham ja kan doh kha le. Ana kia kel hi vin te. Number ngan call hung kha le. Koi nei te kan ti kha nom mo na sa lo. Ti chu, ti chu ngai chu na. Oh, weather chu. Happy e. Seinom na nei am? Sas. Thinglhang a cheng kahi jeh in, ka hinkho hi hiti hi jeng e ka ti tong. Hinkho hitia kichai hi jeng e. Ipi bai sei diu ham? Tulai weather chu nidang a banga na ni ahung sat doh le, van hung dil le, gu chu ha ju lou ding dan a kana gel uva cha chu lou a kana chu le. Nidang toh na bang talou he ha. Hiti kikum.